Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн Бүлүүттэн барыс биэриини көрөҕүт. Ол курдук биһиги Бүлүүбүт улууһугар тимиринэн, маһынан, онтон да атын матырыйаалларынан дьарыктанар, уһанар уус дьоннорбут олус элбэхтэр. Олортон биирдэстэринэн буолар Николай Николаевич Степанов. Бүгүн киниэхэ ыалдьыттыыбыт. Николай Николаевич, дорообо. Дорообо. Бу эн холобура иккис дьиэҥ кэриэтэ буолбут уһанар сиргэр киирэн турабыт. Дьэ билигин субу күҥҥэ тугу дьарыгыра сылдьаҕын уонна бу мастерскайын туһунан кылгастык билиһиннэр. Мин буоллаҕына ато биһиги туохтан тыаттан Балаҕаччыттан көһөн кэлбит манна китиһинчаллаахха ол бу манна кыра дьиэни бу, бу турар диэбитин гэр олороммут ити диэбитин туттубуппут толорор диэбитин Ол билигин буоллаҕына бу мастерской буолан турар. Маны итиннэ кыратык кэҥэппитим. Манна маҥнай үлэлиир этибит кыараҕас паай этэ. Онто ити кэлин кэҥэтэн туохтаан. Онтон билигин таһын да буоллар арый кыараҕас билигин даҕаны. Киирэн көрүөххэ Туох үлэтин? Манна буоллаҕына основной үлэлиир сирим дьэ бу буолар. Бу өттүгэр маска үлэлиибин, Ол өттүгэр буоллаҕына тимиргэ үлэлиибин. Онон бу өттүгэр буоллаҕына аҥардас мас мас үлэтэ чороон дьэ оннук маннык маһынан уһанарга. Бу холобура бу бу саҥа кыһанна бу куура тураллар. Бу куурдаҕына итиннэ ынаратах илдьэбит. Ынаратах оһуорданар. Бу куура иликтэр бу. Инчэҕэй тураллар. Оннук. Ото тиэһитэр мастаргын хантан ылбыккыный туох мастарый? Бу буоллаҕына хатыҥнар. Хатыҥнар бу буоллаҕына туохтан ылабын? Аты иһиттэн холобура Москваттан улахан хатыҥ ылан икки чороон оҥортум уонна уонна чэ үксүн Ленскэйтэн ылабын. Ленскэйгэ били модьу хатыҥнар бааллар, ону атыылаһан маҕан. Онон аратах бэлэмнээччилэр бааллар, то билиэттээх, айыннаах, то туох быһыытынан баар. Оннук оннук атыылаһан. Материалым соннук буолар, барыта кэлиэ. Онно Приморьеттан ылларааччыбын кыра ол бу туохтар оҥорорго. Приморьеттан эмиэ ким Липа диэн баамас эмиэ умнаҕас. Дьонтон холобура биир чороон ылан көрүөххэ дии. Аха, бастаан туохтан саҕалыыгыный? Чороону ити Маскын бэлэмниириҥ буолуо. ити холобура бу ытар дии. Кини били туостаах кэлэр бу туоһун туоһун хастаан бараҥҥын те манна туруораҥҥын күлүк сиргэ хараҥа сиргэ туруоран куурдабын. Ото туоһун туһанаҕын дуу? Туостарын туһаҕа барар бу туһанан буллаҕын. Туһаҕа бу бөдөҥ буолан били туостара туох халыҥ наһаа дороххой баҕайылар олу кыайан туттуллубат. Арый эдэр оҕус хатын киэнэ үчүгэй бу. Дьэ онтон бэлэмнээтибит маспытын. Онтон дьэ быһан холуура чэ бу бүгүн ити быстым дии биири. Бу тем буна бу Түөт диаметра модьу ону ламма бу туруордум станокка холобура маны холбоотум даҕаны арый тэйиччи турар ыһыллара булу холбоотум даҕаны уже үлэлиирдии бэлэм турабын анда маннык уһуннук туруорумуохха нааны хатын түргэн маата хатан хаалар Онон хайыта барарынан Холобура итинник процеһа элбэх бу холобура тугун син трубкатын булуохха наада цилиндр гына бу холобура аҥаар өттө бу кэлтэгэй буолар Бу сылдьар дии бу туга. Маны буурдук тэҥ ыбыр сыраас эт буолуор дылы ыллахпына буоллаҕына дьэ кылбайан олох үрдээ үчүгэй мас тахсан кэлэр. Онтон чочуйаҕын чалаан. Холобура бу быһах оҥороҕун туох тимир өттүн эмиэ оҥороҕун булаа. Тимиргэ уһанан бар. Аҥардас чороону. Аҥардас чороону болото. Урут оскуолаҕа үөрэтэллэр этэ. Туруут үөрэҕэ диэн баар этэ, онно эбэһээтиннэ үөрэх, ону оскуола кыра кылаастан чол улахан кылаас булуохха үөрэтэллэр. Онно ол тугу маһынан кыстараллар, иһин чороон иһин оҥотторуллар этэ. Онон холобура иһин били оскуола эрдэхтэн чэһин уһаны кыһа үөрэнэҕин буола. Онто кэлин бу туохтыыгын Дьарык киин булан, тугу эрэ үлэлэниэххин, хамнаныаххын баҕараҥ, оттон били урукку үөрэммиккин дьэ киллэрэҕин буоллаҕа. Онон били билэр тугуҥ буол, дьарыгыҥ буоллаҕа дии. Инньэ гынан маны чорооҥҥо чэ мин үлэлээбитим үс сыл буолла дуу, бу кэлин. Те арый более элбэхтик оҥорон уонна улахаттары оҥорон. Урут били оонньуутун курдук кыралары иҥиннэри оҥорор буоллаҕыҥ оскуолаҕа эдэр ыйдьаҥҥын. Уонна аҕыйах буолла. Сакаас киирэр. Ото сакаастыыллар аһа ылаллар. Дьэ эбии дохуотка хайдаҕый? Эбии дохуокката бэйэҕэр холобура туттарга хаччы киирэр буолла. Мин холобура билигин дьарыгым элбэх буолла дии, онон күн аайы үлэ тахса турар. Миэхэ холобура маска үлэ суох буолла, тимиргэ үлэ баар буолар, тимиргэ суох буолла, бетоҥҥа үлэ баар буолар. Чэ курдук, миэнэ хаһан даҕаны күнүм босхо турбат. Оннук. Бэйэтэ бэйэтигэр туох хаччаҕала турар. Иһин биир хаччаҕала турар. Ора наадалааххын ол матырыйаалгын ылынаҕын иҥин буоллаҕын үлэлээҥҥин ол аҥардас туохха эрэ уурунаан иҥиннээһин диэн буотах холобура эн сайдар буоллаххына үлэлиир буоллаххына инструмент бөҕө ылыныаххын наада онтуга барыта оннук эргийэ турар хаччыҥ Ото бу инструменнаргын дьэ хайдах оҥос бэйэҥ оҥостоҕун дуу хантан ылаҕын дуу Ото кыра инструменнары оҥостоҕун бөҕө бу холобура бу манныктары бу чороон хаһар тэриллэри Букулуура миэнэ буоллаҕына манна бу иэт диэн. Иэт диэн бу буоллана арый бөдөҥө э тугун грубайын ылабын чаа маннык нууччалыы эттэххэ. Онтон маннык эргиттэхпинэ дьэ били тонкай тугун ылабын. Чистовойугар барабын. Оннук аа холу иккеттен үлэлиибин оннук. Оннук. Ото бу чорооммутун кыстыбыт дии. Саамай бу маҕан килэркэй тугар тириэртибит онтон тугунабытый? Чороону кыһабын, онтон дьонно хараҥа, күлүк, сөрүүн сиргэ дьэ ууран кэһэбин. Холуура ити тураллар дьэ оҥорбуттарым. Ити буолна инчэҕэй тураллар. Баҕайах хонуктаатан ортаабытым. Ити, ити туран, кууран, харахайан бүттэҕинэ аны итиннэ оһуорду киллэрэбин. Онно дальше көрүөхпүт. Ото илиинэн көрө сылдьа. Аны уонна мантыйан үлэлээх баҕайы курдарыҥ эмиэ. Кэлэ холуура хассыар да киирэҥҥин маннык эргитэҕин дии холуура миэнэ үөлиэлээх буолду. Маннык эргиттиҥ. Аа, киэһэ утуйарга эмиэ киирэҥҥин маннык эргиттиҥ. Мен күнү быһа бурдук эргитэ сылдьаҕым курдук. Били куураны тэҥҥэ куурдун диэҥҥин. Ону манныкынан тутан көрө сылдьаҕым бу бу. Инчэҕэй дуу, уһуох дуу диэҥҥин. Холобура, биллэр бу илиигэр даҕаны холобура туохтаах сииктээҕэ. Аны сииктээҕин ынаратах киллэрдэхпинэ уже хайа барар. Мин наратах сылаас буолла. Ити оһуордуур туохпар, мастарыскайбар. Ол маннык тураллар буурдук. Бу эмиэ инчэҕэй баҕайылар. Бу кытыйа булуохтаах кытах. Бу инструменнарбын үлэлээбит хаччыбын ылабын. Мунньабын, инструмент гынабын, онно эбиитин дөссө материалларбын хакаастыыбын, онно били хаччыҥ эргийэ турар. Холобура материалларбын соҕурууттан иин ылларабын, тимир да буоллун, мас да буоллун, мен соҕурууттан ылларабын холобура. Ол курдук бу инструменнарым барыта ити маска аналлаахтар, бу аҥардас барыта маска аналлаах станоктарым манна тураллар. Оннук. Урут элбэхтик үлэлээтэҕим дии маһынан үлэ дьиэлэри оҥоруута куорат бу Бүлүүһүгэр олбуор оҥоруута, фронтон оҥоруута, дьиэ тутуута бөҕөнү оҥордоҕум дии. Онтон били ипи буоллаҕым дии 2008-ка. Онтон ол үрдүргү үлэлээн-үлэлээн. Аны уонна инструменна холобура бу тимир киэнэ мантан уже хаҕаланар. Тимир үлэтэ бу пресс улахан пресс төрдөн тоннаны биирдэ баттыыр. Холобура тугу эрэ көннөрүөххүн баҕардаххына ити уолаттар иин баа кэлэллэр уопардар ииннэ. Манна буоллаҕына аҥардас барыта туох тимиргэ аналлаах бу. Оттон тимирбитин ханна уһаарабытый? Ити чох оһох турар, чоххо үлэлиибин иннэ. Холобура, туохтаатахпына, уһаарыллыбыт тимири, били Бүлүү тимирин ыллахпына итиннэ ити окко үлэлиибин. Онтон буоллаана көннөрү готовай тимиргэ буолла манна бу гааска үлэлиибин. Бу гаас оһох. То уонна бу муолат дьэ, муолаты бу уонча сыл буолла ылбытым. Туох да үрдээх үчүгэй абыраллаах тэрил. Хантан булбуккуна бачча улахан? Ото урут тэрилтэлэргэ баар этэ. Ону били тэрилтэ ыһылларын саҕана ону истэн, ону сырсан, ону атыылаһан ылбытым. Бу Бүлүүгэ баар тэрилтэ ыһыллыбыта онно. Онтон атыылаһан ылбытым. Дигинэн Бүлүүгэ элбэх баҕайы муолат баар этэ. Онтон бу биирдэрэ бу турар. Улахан тэрилтэлэргэ барыларыгар баар этэ. Хастыы даҕаны муола. Төһө элбэх хомус иин оҥордуҥ? Хомус ото элбэх сакааһынан элбэх ону мин аахпаппын. Төһө битэ буолла диэн мин аахпаппын. Араас материалтан оҥоробун. Холобура туох ити бээбит тимирбит ити болгуо тимирити Бүлүү өрүс тааһыттан оҥоробун. Готовай көннөрү хара тимиртэн оҥоробун. Соҕурууттан туох нержавейка дамасскай тимирдэр эмиэ ылан оҥоробун, чоколуура оннук элбэх. Өссө урут туохтан кутаайдыбытым, бронзаны кутаайдыбытым, дьээбэри хайдыбытын өссө уулларан аны кутан оҥоро хайдыбыттаахпын игин. Аннык. Онтон бile хаҥаттан хаҥаны хайыһатыы хаҥаттан саҥаҕа баран иһэбит. Биир сиргэ тохтообоппун хаһан даҕаны баран иһэбин. Туох хаҥа баарый туох эрэ идея киирэр дуу, туох дуу ону. Холобура биир сиргэ турдаххына эйэ сакааһын дөһүтэр, дьонуҥ дөһүтэллэр. Онон били туох эрэ хаҥаны киллэрэн иһиэххин наада. Дьэ эрэ бу кэллибит буоллаҕына туохха кэллибит? Бу манна ыраас үлэни оҥоробун. Холобура итин аратах ити быыллааҕын иҥиннээҕин сииктээҕин куурдан иҥиннээн манна киллэрэбин. Ааларын аалаан иҥиннээн ити туох үлэлэрин, столярка үлэлэрин иҥин оҥорон бараммын. Холобура чорооннорум бу киирэн тураллар дии бу. Бу уже хатан. Бу уже хатан аха. Уже ойууланан турар бу. Бу тэһин улахан. Бу Москва хатыҥа. Оттон маннааҕы хатыҥ тоҕо барсыбатый? Маннааҕы хатыҥ буоллаҕына кыралар. Холуура туох мин бириэмэм манна тиийбэт. Үлэм элбэх баҕайы. Ол иһин манна били оҥороору оҥорон улахан эрэ оҥоробун. Кыраны оҥордохпуна элбэх бааны хакаас киириэ, ону атыттар оҥордуннар, өттө үлэлээх үлэлээх үлэлээтиннэр атыттар эмиэ диэммин. Уонна то үлэм арааһа элбэх ол иһин. Ну, холобура бу эмиэ үс атахтаах бу уже эмиэ оһуоругар бэлэмнэнэн турар бу. Оһуоргун тугунан түһэрэҕиний? Турдураҕын да? Оһуорбун буоллаҕына Не быһыталлар. Бу баларынан ыламмын. Холобура маннык ыламмын. Маннык анньан киирэн барабын. Онтук. Аа, дьоксаабакка. Маннык барыта бииртэн буолан курдук. Ты манна үчүгэйдик ачыкаланыахха иҥин наада. Сааһырыы барбыт быһыылаах. Уот игин үчүгэйдик. Уот күөс ол иһин ити туох үлэлиир остуолгар даже лупа кытары ылабын. Маннык курдук Онтон оһуордаргын хайдах талаҕыный? Оһуордары буоллаҕына туох диэхпиний? Оһуору буоллаҕына былыргы чорооннору үтүктүү холобура. Миэхэ холобура маннык музейдарга сылдьабын мин. Араас сылдьыбыт сирим музейдарыгар ону манна былыргы оһуордары үтүктүбүн бу. Уонна былыргы ити чорооннор формаларын оннуктары үтүктэбин. Мээнэ оҥорбоппун мин тугун. Былыргыны тутуһан оҥоробун. Оннук. Бу туох хомус оҥороҕун? Быһах Нээ дьэ манна олороммун дьэ хомустарбын үлэлиэм баҕара. Холбонон кэлин Бириэмэтэ кэлбит быһыылаах. хомустарбын оҥоробун аһа бу. Бу уонна нержавейка да мас тимиринэн ити икки хакаас киирбитэ ону эмиэ срочно ити маспын маҥнай бүтэрэн бараммын оҥоробун. Даа манна олорон оҥорон. Биир хомуһу холобура ылан көрүөххэ дии. Төһө өр оҥороҕунуй хомускун? Это күннэн да бүтүөн сөп оҥоһуу тутта. Холобура бу маннык хомус уһун буолла оҥоһуута. Бу буоллаҕына туох оҥорбутум? Туох этэй? Хомус музейын Дьокуускайга 35 сылы буолта дии. Онно оҥорбутум. Бу буоллаҕына туох диэн Харысхал сахалыы уонна Дамас бу атыннык дьэргэлдьийэн көстөрдү. Оннук эбит Да. Бу маннык тугун эмиэ бэйэҥ оҥороҕун да? Аа, тинтер тоҥороҕун. Бу кулуура маннык гравировка дэнэр. Бу үрүҥ көмүс, бу мелькиор. Бу мелькиордар оннук. Балтан. Оннук Бу хакааска оҥоһуллубут быһахтар. Бу буоллаҕына хакааска оҥоһуллубуттар. Оннуктары оҥоруттуун олору рабочай диэн. Бу дөссө дамаас эбит. Бу буоллаҕына нержавейка тимирдэр. Суоҕа манныктары элбээн оҥорбутум. Ону суоҕа буоллаҕына суо диэн суо буоллаатын туһунан булуохтаах диэмин хара хараардан туохтан өҥүн хараардан ииннээн оҥорбутум то онно алгыстаа иннээх тыл тыл этиилээ иннээх буоллаҕа диигинэн онтон туом ол улуус улууска 320 устууканы оҥорбутум материалын сыанатыгар холобура материалбын мин соҕурутталыым барда Блин аны буоллаҕына туохха ити харысхал диэн эмиэ баар диити туох волонтердар Олорго эмиэ сүүрбэттэн тахса быһаҕы босхо оҥорон биэрбитим ээ. Сууоҕа атаһын. Ону маны үлэлиибин. Итиннэ дьиэҕэ киирдэхпитинэ көрдөрүөм эрэ. Сууоҕа кыайыыга диэн аналлаан анаан эмиэ музейтан көрөммүн. Мин музейдары кэриэмэ музей кэннинэн үтүктэр идэлээхпин. Оннук оннук кылыс оҥорбутум былыргы ити 13 14 үйэтээҕи былыргы кылыс. Ол форматын көрүөхпүт дии. Бу буоллаҕына, хомус буоллаҕына, дьэ бу бээбит төрүт тимирбит Бүлүү киэнэ. Бу бу болгуо буотах бу булаат диэн. Болгуону буоллаҕына туохтыыгын болгуолаҕын дии тааһы ууллараҥын, уоһараҥын. Онтон иккистээн буһардаххына булаат тахсар буолтук. Маатыгын мелкай баа дьүһүннээх, өҥнөөх буолар. Бу оҥостум ара сүүрбэ сыллаах оҥостум. Ото бу туох буукубатай? Ити ити бэйэм бэйэм тугум диэхпиний бэйэм клеймом аатым бэйэм аатым диэн бу уонна булаат буһарбытым төбөтө быыччыр бу быыччыр Төбөтүн маннык быһан ылан быраҕан Онто ортотун Бу уонна бээбит төрүт тимирбит тыа. Москва хатыҥа диир этибит дии. Москва хатыҥа бу турар бу. Москва хатыҥа маны балтараа ыйтан арыый ордук оҥорбутум. Бу чороону. Бу барыта аҥардас илиилэтэ. Төрүтэ барыта илииннэ. Иһин кытары таһа оһуора инэ барыта. Уонна бу кыра чорооннор. Бу холобура ити Бүлүүгэ баар маннык бу кэлии диэн ступа. Былыргы удаҕаттар ойуттар иһиннэр дьэ туохтар эмтэрин иинтэрин отторун ииннэрин уҥуохтарын үлтү сынньаллара. Бу маннык Саха сиригэр музейдарыгар Бүлүүгэ эрэ баар. Ону копиялаабытым бу. Кэмиэн интэриэһинэй баҕайы оҥоһук ити музейга хаалан хаалбыт эбит. Тиит хатырыгын ону буһаран, оргутан, кырааска оҥорон онон биһэҕин. Уонна ынах арыытынан аҥардас. Ынах арыытын. Аҥардас ынах арыыта. Бу манна эмиэ бу киилэттэн ордук арыы барбыт. Иҥэриигэ. Бу. Өссө манна күн уота тыктаҕына Хыта үчүй батык дөсө дырлыйан кэлэр. Арыытын хыта. Ууллар буоллаҕа дии. Иннигинэн ньаҥхаарыйан туохтаан кэлэр. Хытылларыйан кэлэр. Удачный лоб диэн муоһунан Уоллаҕына кыра скульптурабыт барыта тимир бу. Бу сыырах. Кыра скульптура кузнец. Каны буоллаҕына дьэ били туохпут дии. Маны маны көрдөрүөм эрэ. Бу батыйа диэн. Ээ батыйа. Бу батыйа диэн. Баарын итиннэ кылыһы көрдөртүм эбитэ дуу. Оҕо эбитэ дуу. Ол буолана мастаах эбэттэн булуллубут кылыс эмиэ үүдүкчү копията. Бу буолана батыйа диэн. Бу буоллаҕына ойуута алтаннан травление бу. Алтан дии бу. Көрдөххө. Ити алтан ити сүппэт ити. Ити травление. Итинник алтаннан хаалан хаалар. Бу манныгы эмиэ сакааска оҥороллор буолла. Манныгы сакаастыыллар аха. Редко да буолла. Дьэ бу дьэ бу кэллэ. Бу буоллаҕына кылыс диэн. Бу музейга бар. Кылыс Бүлүү музейыгар бар. Уонна Амма музейыгар бар. Маннык. Манна бу быйыл үтүктүбүтүм. Ону көрөммүн. Бүлүү буоллаҕына Почти бэйэм. Музей кэннэ маннык арый кылгас баччакый. Миэнэ арый уһун. Ону уонна субуохан аабытым. Бу чэпчэки. Туох алтан. Маны уонна хас биирдии түүтүн бу пайката. Пайка. Алтан лотуун. Бу эмиэ ханна эрэ көрбүтүҥ да? Бу аһа маннык туохха баар. Көрөн оҥоруу бу. Ойууну көрөн. Ону үтүктэн оҥостум. Бу мас. Аны тимир курдук кырааскалаабыт дьоннор тимир дииллэр. Бу мас. Бу Приморье маһа. Маны ыламмын кыспытым бу. Аттаах. Олоҥхо бухатыыра. Мин ити олоҥхону иһин үрдээҕин туохтуубун ээ. Ити мууска аҥардас олоҥхоттон иин оҥорооччубун. Олоҥхону иин ону кыбытаммын, ону хайда эрэ туохтаан онно оҥорооччубун. Мин интириэһиргээччилэр уопсайынан олоҥхо тематын. Мин буолна төрүттэрим буоллаҕына ити Бороҕон Билиҥҥитэ Бороҕон иһирэ, ити Модут диэн. Онтон Модуттан үөлэстэн туохтаах төрүттээхпин. Бэйэм уонна алаас диэҥҥэ төрөөбүтүм, Кыргыдайтан даачалаах. Онтон Балаҕаччыйа оҕордохпуна кэлбитим, онно оҕо сааһым ааспыта, оскуоланы бүтэрбитим. Кэргэммин кытары иккиэн первый кылааска үөрэммиппит. Уон кылааһы бииргэ бүтэрбиппит. Оттон ити ыал буолбуппут оннуга. Хас сыл бииргэ олордубут оччоҕуна? Хас сыл эбит буолла? Оҕолор иэннэр? Оҕолор иэннэр бааллар аха. Алта иэн баар аха. Уонна икки икки оҕолоохпут кыыстаах Дьокуускайга олороллор. Ото оччоҕуна бэйиэхэ удьуоргар баар буоллаҕа дьыл маннык уһунар. Төрүттэрим отто уустар бөҕө буоллаҕа дии. Бииргэ төрөөбүттэр биһи 12 этибит Дэ билигин билигин аҥаарбыт баар. Онтубут буоллаҕына бары уустар этэ. Убайдарым бары уустар этэ, эдьиийдэрим бары иистэнньэҥнэр. Аҕам эмиэ оннук уһанар этэ. Кини аҥардас туоһунан маһынан уһанар этэ. Эһэм буолна тимиргэ үлэлиир этэ. Инньэ гынан тэһэбиттэн эмиэ тимир хаалбыт быһыылаах этэ. Оннук. Ону оҕордохпуттан батыһа сылдьан кинилэри куруук көрө сылдьан онтон үөрэннэҕим дии. Ол көрө үөрэммитиҥ онтон улааттаххына дьэ били тугу эрэ гыммыт киһи диэтэххинэ онтон буһан-хатан киирэн кэлэр буолла. Дьэ, Николай Николаевич, кэпсээниҥ, иһитиннэрииҥ, көрдөрүүҥ иһин улахан махтал. Онтон мантан да иннэ өссө эбии саҥа иэйии, дьоҕур баар буоллун диэн онтон баҕа санаабытын этэбит. Махтал.